Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 2 Septanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Komisyon ki pe fer lanket dan ka tranzaksyon finansye lotel Plantation Club letan ki i ti ganny vann, in konmans son travay ozordi. Sef Egzekitif PMC in dir ki sa rediksyon 25% lo peyman lakaz i soulaz son bann kliyan ki pe ganny problenm finansyel. Trwa lenstitisyon ki sirvey e regilariz marse finansyel in sinyen lakor ki permet zot pli byen kolabore e kanmarad. Lanmerik i dir i napa lentansyon partisip dan okenn proze avek lezot pei ou avek WHO pour devlop en vaksen kont viris COVID-19. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Komisyon ki pe fer lanket dan ka tranzaksyon finansyel lotel Plantation Club letan i ti ganny vann, in konmans son travay ozordi. Sete Prezidan Danny Faure ki ti etabli sa komisyon pour fer sa lanket, apre ki Sef Ziz Mathilda Twomey ti dir lannen pase ki i pa satisfe avek bann kont ki sa liquidator ki ti responsab pour lotel Plantation Club ti prezante an kour. Sa komisyon i annan trwa manm. Sete le 15 Zen sa lannen ki Prezidan Danny Faure ti apwent sa komisyon pour fer lanket dan lavant ansyen lotel Plantation Club akoz bann iregilarite ki lakour in vwar dan lafason ki sa lotel ti ganny vann. Sa i apre ki gouvernman ki ti annan par dan lotel Plantation Club ti fer demars pour vann li letan ki lotorite ti'n deklare ki sa lotel pa ti lo standar an 2007. E la, sa lavant ti ganny fer par en liquidator ki Sef Ziz Mathilda Twomey ki pe ekout sa ka ti dir le 16 Oktob lannen pase ki i pa satisfe avek bann kont ki sa liquidator ti prezante an kour. Sa komisyon ki Prezidan Danny Faure in apwente e ki'n konmans premye sesyon ozordi, i annan manda pour fer lanket dan sa sitiasyon e prodwi en rapor. Chairman sa komisyon i ansyen Prezidan Lakour Dapel Francis McGregor e le de lezot manm i Oditer Zeneral Gamini Herath e Sef Egzekitif Komisyon Kont Koripsyon May de Silva. Chairman sa komisyon, Francis McGregor, in dir ki menm si sa ka i ankor pe kontinyen devan lakour, sa pa pou afekte travay sa komisyon. Prensipalman, serten tranzaksyon larzan ki napa, i pa paret annan en bon kontabilite lo kot sa larzan in ale, si balanse. So, kestyon i lo kontabilite, laprev, tranzaksyon, mouvman larzan. Nou, nou konsern nou fer en lanket, donn en repons la la ki nou'n war dan nou lanket. Nou'n ganny ziska lafen Desanm, selman retar in vin kote lotorite pour met tou bann formalite an ord. E premye sesyon ozordi sete pour averti parti konsernen dan sa ka, prosedir ki mannyer lanket pou ale. Chairman komisyon, Francis McGregor, ti fer resorti ki oparavan, letan ki i ti Prezidan Lakour Dapel, in deza travay lo sa ka, me ki sa napa nanryen pour fer avek son travay lo sa komisyon. Ler premye kes ti vin ankour an 2008, sa zizman ti ganny, zot ti'n rapel, fer en rapel kont sa zizman. So, in vin kot Kour Dapel, nou'n rann zizman, mon krwar, 2010. Me sa zizman ki la nou pe deal avek, in fer kler ki sa ki devan nou, i pa konsern sa de zizman. I konsern met nou lizye lo serten tranzaksyon e montre rezilta nou lanket. Avoka ki pe reprezant Plantation Club, Frank Elizabeth, in dir ki i satisfe ki sa komisyon pe zwenn pour fer sa lanket. Sa trwa dimoun, mon krwar, zot kalifye, zot annan bokou leksperyans e zot trwa dimoun ki annan lentegrite e mon konnen ki zot pou fer en tre bon travay. Dezyenmman, lazournen ozordi, mon war in byen konmanse. Chairman, Msye McGregor, in set bann prosedir konman nou pou fer sa lanket. Si ou mazinen, sa lanket i ti vin neseser apre ki Sef Ziz ti pe ekout sa kes e ti vwar bokou iregilarite dan kont likidater. E se pour sa rezon ki nou, les mon dir mon kliyan, ti demande ki Sef Ziz i demann Prezidan pour rekomann en Commission of Inquiry pour investigate sa bann iregilarite ki'n arive dan sa kont ler lakonpannyen UDC, Elite Development, avek son main asset ki ti Plantation Club, ti ganny liquidate. Sa komisyon i annan ziska Desanm pour konplet zot lanket e soumet en rapor avek Prezidan Larepiblik. I ekspekte zwenn dan ankor de semenn e okour son bann sesyon pou annan plizyer temwen ki pou ganny apele. Sef Egzekitiv PMC, Evelina Anta, in dir ki sa rediksyon 25% lo peyman lakaz ki bann dimoun ki lo progranm aste lakaz PMC i fer, i met son bann kliyan dan en pli bon pozisyon pour fer zot peyman lakaz. Madanm Anta i dir ki sa polisi i en solisyon lonterm pour bann problenm finansyel ki bokou son kliyan pe fer fas avek. I fer 3 an la depi ki Sylviane Norris in bouz dan son lakaz Perseverance. Sylviane i annan 30 an pour li fini pey son lakaz e zis parey bokou dimoun ki lo progranm aste lakaz avek PMC, pour sa prosen 16 mwan, i pe ganny en soulazman 25% rediksyon lo son peyman ki pe fer lafen di mwan. Ordinerman, avan mon ti pey 2500, e la nou fer en rediksyon ladan ki 1850. Mon war pour dir sa rediksyon pour en bon keksoz pour manm lafanmir e pour mwan menm osi, e pour bann dimoun osi ki pou benefisye avek sa. Akoz i pa en ta letan, me selman pour sa peryod letan ki zot pe donnen, mon war ki sa bann income la i pou antre, nou kapab fer en pti saving avek, e menm kapab rod lezot keksoz ki petet nou pa ti pe kapab fer antre kot lakour. Sylviane i parmi sa 3200 kliyan ki lo progranm aste lakaz PMC ki pe benefisye avek sa rediksyon. Sef Egzekitiv PMC, Evelyn Anta, i dir ki PMC i anmas an total 4.6 milyon roupi par mwan anba sa progranm, e avek sa rediksyon 25% lo peyman, gouvernman pou pey PMC 1.1 milyon roupi lo lapar son bann kliyan. Depi ler COVID ti konmanse, nou ti konmans en konversasyon avek gouvernman. Nou ti vwar avek bann problenm lanplwa, bann diferan problenm ki pou vini avek sa pandemik, ki nou bann kliyan, nou PMC, nou pou ganny afekte dan term i annan kliyan i pa pou kapab repeye. So nou ti konmans donn bann mezir grace period ouswa bann rediksyon, tout an respektan nou polisi repeyman e baze lo merit. Sa bann letan, bann kliyan ki ti apros nou. Be selman, nou ti realize ki sa i en solisyon kourterm pour nou PMC e pour kliyan osi. Be la, avek sa mezir ki gouvernman in pran, nou vwar li konman en solisyon pli lonterm ki nou asir 25% sa cash flow pe antre avek gouvernman. E osi pour asiste nou bann kliyan ki dan difikilte, ki dan dezavantaz. Konpare avek HFC ki pou rann son kliyan sa larzan ki ganny tire lo zot lapey, PMC li in pran en lot lapros. An vi ki 80% nou bann kliyan pe fer repeyman atraver swa en salary deduction ouswa en standing order, bann kliyan ki pe fer repeyman atraver salary deduction, nou pe al ver zot anplwayer pour fasilit sa rediksyon lo zot saler. Bann kliyan ki pe pey atraver standing order, nou annan anviron 300 zot. Sa bann kliyan, nou pou apel zot lo en baz endividyel pour nou amend zot standing order ki zot fer pour sa peryod letan. Tandis ki bann kliyan ki pe fer cash payment, zot, zot rediksyon i pou aplikab ler zot vin fer zot repeyman kot PMC. Madanm Anta i dir kliyan ki prezan ki pe antre lo progranm aste lakaz pou osi benefisye pour sa peryod 16 mwan ki gouvernman pou fer sa bout peyman. Sesel i oule akey plis lakonpannyen e endividi dan biznes finansyel, me i pa oule bann biznes dezonnet e kriminel ki pou donn li en move repitasyon. Sa i mesaz ki trwa lenstiti ki siperviz marse finansyel in fer sorti ler zot ti siny en lakor pour ranforsi korperasyon e lesanz lenformasyon antre zot dan lalit kont blansisaz larzan e finansman terorizm. Sa lakor ti sinyen bomaten kot Labank Santral par bann zofisye ki ansarz Labank Santral, Lotorite Servis Finansyel, FSA, ek Unit Lentelizans Finansyel, FIU. En evalyasyon ki'n ganny fer lo bann risk dan marse finansyel Sesel i montre ki parmi bann lofans ki pli komen dan pei, trafik drog, pa pey taks, fer fo larzan, koripsyon e donn gous. Pour lit kont tel problenm, en lalwa in vin an fors semenn pase ki permet bann lenstitisyon ki siperviz bann aktivite finansyel antre dan en lagreman pour fasilit korperasyon antre zot. Sa i ant Labank Santral, Lotorite Servis Finansyel, FSA, e Inite Entelizans Finansyel, FIU. Nou bezwen pran kont pour dir i annan en kantite eleman ki afekte sistenm finansyel. E i annan diferan keksoz ki nou kapab pe fer, i anmenn en move repitasyon pour pei. Apard blansisaz larzan, nou konn trafik drog. I en keksoz ilegal. So, i annan bann trafik larzan ki pase ladan. Nou tann bokou Sesel, koripsyon osi, i en realite ki afekte repitasyon en pei. Akoz si i kontinyelman ganny dir pour dir dan sa pei i annan en kantite koripsyon, langazman ki ou annan avek bann lezot parti aletranze, i napa en bon zimaz e ou ganny afekte, ou repitasyon konman en pei i ganny afekte. Bann lezot dimoun aletranze pa pou le annan en enteraksyon avek Sesel, akoz nou bezwen pran kont pour dir sa bann realite la, i pa afekte pirman endividi oubyen biznes li, i afekte repitasyon pei. Prezan en biznes oubyen endividi ki pe fer keksoz byen, i pou ganny afekte akoz repitasyon Sesel ki ganny afekte. Oparavan, se te FIU ki ti responsab pour siperviz sekter finansyel antye dan pei, me la aprezan sak lenstitisyon i regaliz serten sekter kle. Par egzanp, FSA li i siperviz bann lenstitisyon finansyel parey kazino, Labank Santral bann lenstitisyon finansyel parey bann labank, e FIU li i analiz bann tranzaksyon finansyel ki annan dout lo la. Atraver en lakor ki zot in sinyen par Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, FSA, Dokter Steve Fanny, e Direkter FIU, Richard Rampal, sa trwa lorganizasyon pe aprezan travay pli pros, kot zot pe kapab pli byen kordin zot travay dan fason zot regilariz e siperviz sekter finansyel pei. En ta lenstans ou war ki petet menm dimoun, menm endividi ki annan involvement dan tou le trwa area. E alor i vreman enportan pour nou kapab esanz lenformasyon, pour nou fer sir ki nou azour avek practice sa bann reporting entities, e osi lapros ki nou pe gete, nou pa pe get sekter, nou pe get nasyonalman ki risk money laundering i annan dan sekter Sesel an zeneral. E alor i enportan pour nou kapab antre dan sa lagreman i pirman pour sipervizyon of sa ki nou apel li bann preventive measures. Bann reporting entities, zot annan lobligasyon pour zot exercise bann preventive measures. E alor nou bezwen fer sir, nou sa lotorite, each respectively, pour nou fer sir ki zot pe comply avek zot bann lobligasyon. Pour fer, akoz i premye mezir ki zot mete an plas pour deter money laundering activities here in Seychelles. Sef Egzekitif FSA, Dokter Steve Fanny, i dir ki par ranforsi zot sirveyans, Sesel pe anvoy en mesaz kler lo nivo nasyonal e enternasyonal ki i rekonnet bann risk asosye avek blansisaz larzan e finansman terorizm e i pare pour ranforsi lentegrite finansyel son sistenm. Mon pe dir ki bann dimoun out there ki anvi angaz zot avek Sesel, zot bezwen konpran ki zot bezwen annan zot en nivo konportman ki alaoter of sa nouvo AML CFT regulation e lalwa ki nou'n pase. Sa man on the street, li i konnen, li, parey li pa'n antre dan bann biznes aktivite, dan bann aktivite ilegal ki kapab anmenn risk lo financial services industry. Parey blansisaz larzan, ensidswit, biznes drog. Sa lakor i pe ranforsi en lot lagreman ki ti egziste ant sa trwa lenstitisyon. In aprezan ganny pibliye lo sit web Labank Santral, FSA e FIU. Bann etidyan Lakademi Maritim, SMA, pou byento benefisye avek en nouvo konponan dan formasyon ki permet zot anmenn bato ki annan pou fer avek kliyan. Sa i vin apre ki Konsey Minis in aprouve ki Lakademi Maritim ek STA i ofer sa formasyon etidyan kanmarad. Sa de lekol pou siny en lagreman pour ki sa i vin an fors. Formasyon ki bann etidyan Maritim i gannyen apre ki zot in termin sa kour dan Standards of Training, Certification and Watchkeeping, non STCW, i permet zot pour anmenn en bato. Me i arive souvandfwa ki i napa okenn travayer ki'n ganny formasyon dan sekter tourizm lo bato. E alor, se sa dimoun ki'n ganny formasyon dan sekter maritim ki bezwen asiste bann kliyan. Bato i annan son karakter, i dir si ou annan so many crew. So, i dir ou annan skipper, so many crew. Si i dir ou de crew, trwa crew, then kekfwa ou kapab ganny enn, kot ou kapab ganny en manm ISTA ki kapab vin lo la, en manm ISM, maybe sometimes i annan en bato ki ou zis en, ouswa tou bann manrmay i bann manrmay ki sorti SMA. Ou konpran? E zot, zot bezwen annan sa training pour zot kapab okip bann touris. So sa, premyerman, se leksperyans touris ki enportan. Se Lakademi Tourizm ki pou donn sa formasyon. Konsey Minis ti donn laprouvasyon pour annan sa lesanz ant Lakademi Maritim ek Tourizm. STA kapab met en component dan sa non-STCW training, kot zot kapab train zot into customer care, interpersonal skills, onboard catering, basic service skills and basic housekeeping operations. So zot a kapab konnen ki mannyer pour look after zot guest e ki mannyer pour welcome zot e ki mannyer pour zot feel as if zot dan en, akoz dan en liveaboard, i parey ou dan en lasanm lotel. So ou bezwen ganny training ki mannyer ou pe look after touris dan en lasanm lotel, selman lo en bato. So koumsa zot kapab ganny toulede kote training e donn sa touris en pli bon leksperyans ki zot ti annan avan. Lakademi Tourizm osi pou benefisye dan sa lakor ki pou sinyen avek Lakademi Maritim. Lakademi Maritim pou donn zot bann etidyan serten formasyon ki pou ed zot ler zot travay avek bann kliyan lo lanmer. Dan bann, par egzanp, knowledge of marine park species, bann coral reef fish, bann basic snorkeling techniques, ki zot osi kekfwa bann manrmay STA osi, zot travay avek touris lo lanmer. So zot kapab ganny general knowledge osi of zot bann aktivite ki ganny fer lo lanmer. Lakor ant Lakademi Maritim ek Tourizm i ekspekte sinyen Zedi prosen. Kontrent finansyel e mank travayer i parmi bann defi ki Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe fer fas avek. Sa i parmi bann size ki Prezidan sa sosyete, Krisnan Labonte, e son Sekreter Zeneral, Marie-May Esparon, ti diskit avek Prezidan Danny Faure apremidi. Sa ti pandan en vizit kourtwazi ki zot ti fer State House. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel i ganny apele en oxilyer gouvernman. Sa i en lorganizasyon ki ganny gouvernen par en lalwa e i la pour asiste gouvernman pour egzekit son bann aktivite imaniter. Prezidan sa sosyete, Msye Krisnan Tamatave, i dir ki zot pe fer fas avek bokou defi. E sa i enn bann size ki ti domin son rankont avek Prezidan Danny Faure, dan prezans son Sekreter Zeneral, Marie-May Esparon. Ti en lokazyon pour nou met azour Prezidan lo nou involvement dan sitiasyon COVID-19 dan pei. E dezyenmman, sete pour nou met li okouran bann konstrent ki nou pe fer fas avek dan egzekisyon bann diferan progranm avek menm nou lo kote management. Nou en sosyete nasyonal ki nou fonksyon i baze lo volontarya. So nou annan volonter, me osi nou bezwen bann staff. So nou pour lemoman nou annan trwa staff. E nou annan kantite keksoz pour nou fer. E nou vwar nou avek en sitiasyon bidzeter ki nou pa kapab soutenir. E tou sa nou'n met devan Prezidan. E osi lo kote lozistik. Pour nou fer sa bann aktivite, ou bezwen kantite lozistik. E nou vwar nou avek, par egzanp, en transpor ki date depi 2004, depi letan tsunami, ki nou ti gannyen atraver German Red Cross. Nou still ankor pe servi sa transpor. E la dernyerman, nou'n annan en sitiasyon kot nou'n perdi en staff ki'n desede. E nou vwar nou pe bezwen ranplase. E lo marse lokal, pour ganny en dimoun pour al pey sa kalite saler, i pa fasil. Prezidan dakor pour asiste zot dan okenn fason? I pou annan cabinet meeting kot i pou met nou bann pwen ki nou'n met devan li. e nou espere ki i annan keksoz pozitiv ki kapab sorti. La ki i annan bokou dimoun dan pei ki'n perdi zot lanplwa, Msye Tamatave dir ki zot in osi konmans fer serten demars atraver SETS pour rekrit serten travayer pour ed zot lo kote administratif. Aktyelman zot annan de travayer, e i dir zot bezwen omwen trwa ankor pour fer en total senk pour zot lofis fonksyonn byen. Sosyete Lakrwa Rouz Sesel pe ganny en sibvansyon 1.3 milyon roupi par an avek gouvernman ki zot servi pour pey staff e fer bann progranm. Sa i pa neseserman ase, akoz nou annan diferan progranm e avek sa sitiasyon, sirtou avek sitiasyon COVID, nou'n vwar kantite dimoun ki'n vin kot nou pour rod lasistans, e sa in debord en pti pe nou bidze. Lakour Siprenm in sarz tou le set zonm Seselwa enplike dan en ka trafik drog lo lanmer le 29 Zilyet sa lannen. Dan en loperasyon konzwent ant kat lotorite, zot ti entersepte en yot e sezi 180.32 kilo kanabis zerbaz. Zot ti aret senk zonm abor sa yot. Sa de lezot ti ganny arete de zour apre Petit Paris. Zot tou, zot lo rimann e pou retourn ankour sa Vandredi. Dan en lot ka, Lakour Siprenm in kondann Francesca Sylvie Sameja, 34 an, sorti Perseverance, 3 an prizon, apre ki in pled koupab pour dezyenm sarz dan sa ka, posesyon en drog kontrole avek lentansyon pour vann. Sa ka i konsern 447.45 granm eroin, ladan 37.5% eroin pir. Biro Kont Drog, ANB, i dir ki letan Francesca Sameja ti ganny arete le 20 Zanvye sa lannen lasose Zil Pros avek sa drog, i ti dir ki sa drog i pour en Dominique Dugasse. Dugasse, li, pe deza servi en santans 8 an prizon depi Zen sa lannen, apre ki i ti pled koupab pour lofans ede e ankouraz trafik drog kontrole. Mersi pour ki'n swiv sa bilten e pas en sware agreab.